Абра ҳара ҳаизызго есымша агәҭыха иҳамоуп, хатә усӡам. Ишыжәдыруа еиԥш, абри Аԥсны маҷк ихҭакны иҳамазаргьы ҟалап аизарақәа, аха аԥсҭазаара убыс ицоит, уаҩҵас уаҩ ишьапы дықәгылаанӡа аҭагылазаашьа зҭышәынтәаламзар акәхап. Ашәарҭарақәа рацәоуп, зегьы ҳгәы иҭыхоит, убри иахҟьаны уажәы-уажә џьабаа шәҳарбоит, аха ҳазлагаз аус, инаҳагӡарц иаҳҭаху ус ишьақәгылаанӡа, ҳаргьы нас мҩабжара икажьны ҳамцозар акәхап, шәаргьы уи иагьҳадыжәгалаӡом, ҳгәы иҭаҳкыргьы шәуӡом, агәра аагоит, иаадыруеит. Убри аҟынтә џьара нас ҭагылазаашьак аныҟалалак, ҳаԥсадгьыл аҩныҵҟа ҳҭынчымра узаазырԥшуа, убысҟан ҳаигәныҩуеит зегьы, ҳаигәныҩуеит еибыҳәаны, абра ҳаилацәажәоит. Иахьа ижәдыруеит нас, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ари ажәытә еиԥш аҩны агазеҭқәа анеиуа, ауаҩы ԥсшьара данааиуа, аҩны данааилак игазеҭ аартны ма нас ателевизор данадтәало, уигьы уаҟагьы ателевизор змам уаҩ дыҟам, аха апрограммақәа рацәоуп, ажәабжьқәа ныбжьахо ыҟоуп. Убри аҟынтә ари лабҿаба ҳалақәа, нас, ҳаихәаԥшуа ҳанеицәажәо, иаҳҳәогьы иаҳа ҳаилибакаауеит, иаҳа ауаҩы игәаҟынӡа иаҳа инеиуеит, насгьы аӡәы иаҳауа акала идикылоит, даҽаӡәы даҽакала идикылоит. Уаҟа инеиқәымшәо ыҟоуп, убри аҟынтә агәыҩбара ҟамлартә, азҵаарақәа рацәаны ицәырымҵырц азыҳәаны, иахьа иҟоу ахҭысқәа абра ҳалацәажәарц азыҳәан ҳаизеит. Уи акы, аҩбатәи. Ишыжәдыруа еиԥш, убри шьҭа минуҭқәак рышьҭахь астадион ҿыц «Динамо» аҿы имҩаԥысран иҟоуп аоппозициа рблок аизара. Урҭ еизацыԥхьаӡа ҳара ҳаизалома ҳәа агәаанагара змоугь дыҟоуп, ииашоуп, уи иагьахәҭаӡам, избанзар ҳара аҳәынҭқарра зыӡбахә ҳамоу иҳаргылоит ҳәа азакәантә ҳәынҭқарроуп. Ани адемократиа ҳәа ажәаҟны мацара акәӡам, аус аҟынгьы ус иаазароуп. Аизара, шәара ижәдыруеит, ҳара 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳаргьы имҩаԥаҳгон аизарақәа. Мап ҳцәыркуамызт, џьара нас зҵаарақәак цәырҵыргьы еицаҳаӡбон. Убри аҟынтә изеизеи ҳәа акәӡам ҳара ҳаззеизаз. Акы заҵәык, абри иара ахьыԥшы иамоу иахьатәи аизара имҩаԥысран иҟоу аоппозициа рҽеидкылараны ахьыԥшы амоуп, хьыԥшысгьы иамоу убриоуп. Нас ижәдыруеит, мызкы аахыс ари мышкы ҩымшӡам, нас асъездқәа аныҟаҳҵоз ҳаргьы аконференциақәа мҩаԥаҳгон, аделегатцәа алаҳхуан ишахәҭаз еиԥш, ус акәын ишыҟаз, аха ара иацуп даҽакы, ҳара нас ҳнеины аҳәынҭқар ҵақәак иаҳҭоит иҟаимҵаргьы, даҽакала ҳҽырџьбаран ҳныҟәоит ҳәан, абриоуп ҳара агәҭынчымра ҳазымҭо, убри закәандалара, закәанла имҩасырц азыҳәан аус иахьа ҳаргьы абра ҳҽеидаҳкылеит, аҳәынҭқаррагьы рҽазыҟаҵараны иҟоуп, уи аганахьгьы нас шәгәы ҭынчзар сҭахуп, дасу изыхәҭоу адҵа имоуп. Аизара ишахәҭоу араҟагьы уаҟагьы имҩасырц азыҳәаны. Ахԥатәи, абра еизаз зегь шәахь схы рханы аҳәара ҟасҵоит, ҳара раԥхьаӡа иргыланы аӡәы закәанла ихы мҩаԥигарц иахәҭоуп ҳәа изаҳҳәозар, аԥхьаӡа иргылан ҳара ишахәҭоу ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Абраҟа ҭынч ираӡаны, ҳажәа раӡаны, нас иахәҭоу ҳҳәозаргьы, аҳәашьа ҳақәшәаны, шьоукы-шьоукы ишыҟарҵо еиԥш, ҽҭыӡәӡәаала ацәажәара аӡәгьы изыҳәан иԥшӡаӡам, ҳаргьы ҳхы иаҭәаҳамшьароуп, изҳәо ус ицәажәо џьаҳшьозар, ҳаргьы ҳџьаршьартә ҳхы мҩаԥаҳамгап, уи иззеилымкаауа уаҩ дыҟам ҳәа соуп, абра изаҳауа зегьы бзиара шәзаалап. Абри раԥхьаӡа иргыланы аҳәара иҟасҵо убриоуп. Уи анаҩсаны, абра иахьа имҩаԥаҳго аизара, амитинг, абри, иуҳәозар, уаанӡа ишыҟаҳҵаз еиԥш, аиҿкаара ду ҟаҵаны, мчыбжьыла ақыҭақәа ҳрылаланы егьины ус акәӡам ишыҟалаз, абри аҩыза ажәабжь ранӡа ианааи, ажәлар ирылаҳҳәеит, абра ҳҽеидаҳкылап. Ҳаргьы уи зхысҳәаауа абра, нас, аурысцәа иҳәан еиԥш, заорганизованности особой нет. Мы будем проводить наш митинг, наше собрание, чтобы мы сумели в достаточной форме до вас донести всю информацию о причинах тех процессов, которые сегодня происходят. Сажәақәа еиласыԥсоит, саҭашәымҵан, аха уахьгьы даҽа бызшәак ала исымҳәар ауӡом. Добрый день, уважаемые друзья. Хочу вас всех поприветствовать на сегодняшнем нашем митинге, собрании и вкратце сказать о причинах нашего сегодняшнего собрания. Дело в том, что, ну, так случилось, у нас политический процесс не останавливается, иногда он сопровождается эмоциональным всплеском. Люди проявляют определённую, в некоторой степени нервозность, другие в то же время сохраняют спокойствие и призывают к этому тоже. Поэтому вы в последние дни наблюдали дебаты на телеэфире, и возникает в связи с этим тоже много вопросов, потому что не всегда мы одинаково воспринимаем то, что слышим. И хотим воспользоваться вот сегодняшним случаем, для того, в принципе, мы и приурочили наше собрание, чтобы до вас донести ту информацию, как мы её воспринимаем, как мы её вам хотим передать. Иногда нас интерпретируют по-разному. Лучше вам услышать это от нас вот напрямую, с глазу на глаз мы хотим с вами пообщаться, побеседовать. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, уажәы-уажәы ицәырҵуеит азҵаарақәа, амчрақәа, аԥсҭазаараҿы апроблемақәа рацәоуп. Унадԥалан, унадцылан иуӡбо зҵаарак, ҩ-зҵаарак ыҟазар ҟалап, аха аҳәынҭқарра аргылараҿы, аԥсҭазаараҿы ари аамҭа аҭахуп, аҭагылазаашьагьы, акәша-мыкәша иахәҭоу аҭагылазаашьагьы аҭахуп. Убри аҟынтә иҟазар ҟалап, нас, агәынамӡара ахьцәырҵуа, уи ҳаргьы зегьы ибзианы ҳазнеиуеит, ҳгәы иахәоит ҳәа ҳҳәар, уи мцуп, шәара ҳа ҳгәы иахәаргьы, шәа шәгәы иахәаӡом, иҽеиуа шәмаҳар, ибзиоу шәымбар, убри аҟынтә амц ҳҳәаргьы ҳшәырҳәаӡом. Изхысҳәаауа, агәынамӡара цәырҵцыԥхьаӡа уааины ари, нас, иусура шьҭеиҵароуп, иусура дамҵроуп ҳәа, ус аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа ҳара ҳгәы иаанагаӡом иахьа, избанзар, ҳара аус мыӡбо, иахьа аҳәынҭқарра амаҵ зуа иахагылоу русқәа ныжьны, зеиԥш ус ныжьны рхатә ус иашьҭалан иҟазар, уи даҽа усуп, аха агәаҭынчра аӡәгьы иааирԥшӡом, аҳәынҭқарра ахада ҽыԥныҳәасгьы инирҭо акәу, иџьабаагьы аламызшәа ахцәажәара, абри ԥырхага ду анаҭоит ҳаизыҟазаашьаҿы, избанзар, урҭ ҳгәылацәа мацараӡам, урҭ ҳашьцәа роуп, ҭоурыхла иаҳзааигәоу роуп. Арҭ ҳцәыӡыр, ҳара иахьа еиҳа ҳхьысҳахоит. Ари аҩыза ацәажәара иаанаго уи ауп, ҳабжьара, нас, ацәгьабжьы аҵара. Ауаҩы дхәыцны дцәажәароуп. Нас Кавказ аҩныҵҟа иаҳа иалкаан иуҳәозар, хаҵа дгыланы, изааигәоу ииашьаратә жәлар дахаҵгыланы, ашьа каҭәаны, аиааира азаазгаз дахьрылагылаз азыҳәан ипату маҷхеит ҳәа. Џьаракыр шәаҳахьоу уҩыза ҟалашьа амоу? Рыпату маҷуп ҳәа рыхцәажәара. Уажә хаҭа-хаҭала, нацәала иалкаан иаҳҳәаӡом, аха дара иаха телехәаԥшра аҟынтә аефир рыман, игәаӷьны ирымҳәаӡеит, ари ԥхашьароуп ахцәажәара ҳәа, аӡәгьы хаҭала далкааны ирымҳәаӡеит, аха нас иҳамдыруа рҳәеит шьоукы, ҳара ҳанаауаз уахь иаҳԥылозгьы ыҟамзи, арантәи иалҵны ицоз ҳәа зҳәазгьы ыҟоуп. Иара ус акәымзи ишааз. Убри аҟынтә сыззааҭгылазгьы убри ауп. Ажәлар, нас, уи ииашаны иазнеиуеит, ииашангьы еилыркаауеит. Хәыҷык агәала умазаргьы, агәала, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра ахада иахь агәала умазар, даҽаџьара укәшо, иахьахәҭам укәшо, уигьы иашаӡам. Ари азҵаара сызлагаз Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара иҟоуп. Уи иадҳәалан абри дара атезис ишьақәдыргылаз ахьынтә иааргаз сыздыруам, нас, ус акәым ишцо ҳаусқәа ҳәа. Аха уи иадҳәалан ус рҳәоит, иара абни уаанӡа ацхыраара шаауаз еиԥш иҟаӡам, иаҳа имаҷны иаауеит ҳәа. Ииашоуп, ииашоуп. Нас абри есышықәса иазԥырҵәоз инвестпроект ҳасабла аргыларақәа рзыҳәаноума, даҽазыҳәаноума, нас асоциалтә проектқәа маҷк инкылан иҟоуп. Аха ижәдыруазар сҭахуп зегьы. Иахьа уажәраанӡа, нас, иазныкымкәа, ҩынтәымкәа ирҳәахьеит, иаха иқәгылан ицәажәон араионқәа рхадацәа, ибзиан, даара ибзиан иаадырԥшит аҭагылазаашьа, аусбгатәқәа иҟаҵоугьы ибзиан иаадырԥшит, ишәаҳаит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ҳагхазаргьы, ара ҳаҩныҵҟатәи ҳалшарала иҟаҵоу аусқәа, аха уи иаанагаӡом уахьынтәигьы иааӡом ҳәа. Иахьа ҳара ҳармчқәа ауалафахәы ирауа уахьынтә иаауоуп. Атәанчаҩцәа ишаац иаауеит уалафахәы иацны, ани иҳалымшаз ацҵароуп, мамзар уаанӡа изыԥҵәаз уажәыгьы иаауеит. Агәра ганы иҳамоуп убри ашықәс нҵәаанӡа иацларан иҟаз убри шыҟало, насгьы иахьа инаркны акәымкәа, ианар инаркны, ианазыԥҵәаз инаркны, абри ауалафахәгьы иара атәанчаҩцәа ироуран иҟоугьы ишроуран ишыҟоу. Иахьа уажәраанӡа изыҟам амзызқәа рацәоуп. Раԥхьаӡа игылоуп иара аҭагылазаашьа ахаҭа, уажәраанӡа исҳәон, иара Урыстәыла аҭагылазаашьагь ҳахәаԥшып. Раԥхьаӡатәи ирымаз апланқәа ргәы ишҭаркыз акәӡам ишцо. Уи ҳара ҳаиԥш ацхыраара ахьыҟарҵо рацәоуп. Крым ус иазыԥҵәан, ари Донбасс аибашьра ицо ижәбоит, ацхыраара ицо гуманитартә ҳасабла, абарҭ зегьы уахьгьы иахьахьымӡо ыҟоуп, иазыԥҵәаз иахьахьымӡо ыҟоуп. Уи иаанагаӡом хаҭала аӡәы игәы изырханы, игәы нханы, хаҭала имчра игирхеит ҳәа. Уи иаанагаӡом. Ари аҩыза ацәажәара ҵакыс иамоу агәеихшәара бжьаҵароуп. Уҩыза агәеихшәара ҳабжьалар, уи раԥхьаӡа иргылан ҳа ҳзоуп изшәарҭаху. Уҩыза ацәажәара шиаша. Иара убас, иаҳгәалаҳаршәап, ҳара абра шықәсык аԥхьа ҳгылан уажәааны. Ибзианы ижәдыруеит, Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара абри ҿыц ҭагылазаашьа иҟалаз иахҟьаны, ашәарҭадара усқәа ирыхҟьаны, усҟан шьоук агәра ргаӡомызт, уи хыҭҳәаала иҟаҵоу усуп, анализ уҩыза ҳнарбаӡом, аҭагылазаашьа ус иҟаӡам ҳәа иҳамазкуаз ыҟамзи? Адоговор ҿыц ҳнапаҵаҳҩып ҳәа ианҳадыргалаз, абра ҳгылан ами ишаҳахьчоз зегьы убри адоговор, амҩа зкуазгьы ҳамдыруеи? Нас дарбан иаԥырхагоу убри аизыҟазаашьа? Абра игыланы убри адоговор ҳнапаҵаҳҩып зҳәаз ракәу, амҩа кны игылан дҳашьӡом анапаҵаҩ рызҳәоз ракәу? Ари уаҩы еилиргартә иаӡами? Аха шьоукы ус ргәы иаанагоит, абри ражәа ахьдырхалакгьы иалшоит ҳәа. Мамоу, ус иалшаӡом, ажәлар ус иузжьаӡом. Сажәа рацәахазар ауеит, аха ара ирҭбааны изыхцәажәатәқәоу иахьа иааркьаҿны исҳәоит, уи хаҭа-хаҭала раҷкәынцәа са сышьҭахь ицәажәоит. Абри аекономика, асоциалтә политика аҳәынҭқарра имҩаԥнаго. Ҳара иҳаҳахьеит изныкымкәа, ҩынтәымкәа, изаҳарц зҭаху, агәра згарц зҭаху, агәра игахьеит, иаҳахьеит. Егьи Нас изҭахым, иҭахым, уара ауаҩы дуҭахымзар, мчыла аӡәгьы дузидгалаӡом, аха ари ажәлар русуп, уи хатә усӡам. Ажәлар рус аҿы аиаша цароуп. Аиаша иҳәо убриоуп. Ҳҳәынҭқарра алагала иахьа иҟоу, иахьатәи амш азыҳәан жәымз рыҩныҵҟа иахәҭаз аҵкыс 500 миллион иацны иҟоуп. Абри ахала иаама ҳәа сҵаар сҭахуп, ӡәыр иааган, абри ҭаҵәах сыман, усҭеит Ҳаџьымба ҳәа ӡәыр иааган ииҭама? Абри аус адумулар ахала иаауазу? Аус адуларас иаҭаху ари аналог ашәахтәа иазызго аструктурақәа иацы аус зуаз роуп уаҟа иҟоу, аӡәгьы димԥсахӡеит. Аха иацы аҵкыс иахьа изалаигалеи? Избанзар, адҵа иман. Иҟаумҵаргьы ԥсыхәа амаӡам ҳәа иарҳәеит, еилдыркааит, аус аура улшозар, аҟаҵашьа улшозар, уус ууеит. Еиликаазар акәхап, дазхәыцзар акәхап, 500 миллион уахь иаланагалеит. Егьи акредитқәа ишаз, абра зыӡбахә ҳамоу есымша, ауал ршәаӡом, уи иӡит ҳәа акәымзи ишаҳаԥхьаӡоз. Уигь 500 миллион рҟынӡа игьежьит. Ахала иаама абри? Аус ацумура ахала иаауазу? Иааӡом. Дызусҭада нас изҳәо аусура уӡом ҳәа? Абри ҳажәа анаҳҳәо ҳазхәыцрами? Ажәҩан иалыбга, даҽа шьоукы ус цәырыргоит, акурорттә сезон рацәан, иааиз ажәлар рхыԥхьаӡара дуун убри аҟынтә иазҳаит, мамзар уи арҭ инеиз ирыбзоураӡам ҳәа. Уи раара ҳара иҳабзоурамзар ауеит, ииашоуп. Избанзар, аҭагылазаашьа ус иҟалеит, ус иҟалеит, конъюнктура рҳәоит нас. Адоллар анхала, аурыс иԥара амч анмаҷха, нас наҟ хара ицоз урҭ зцаӡомызт, арахь Аԥсныҟа зхы зырхаз рацәаҩуп, Крымҟа зхы зырхаз рацәаҩуп, убри аҟынтә ҳаргьы џьара иҳақәҿиазар акәхап, ани џьара иӡуа даҽа џьара иацлоит рҳәоит, уахь иҳагхазаргьы арахь ала иҳацлеит. Аха иҳамдырӡо аҵәахрақәа иҟаз, абри иаланагаларц, иааԥшырц азыҳәан, аҳәынҭқарра ахь аџьыба иҭаларц азыҳәан, ианаамҭаз аус нагӡан. Абарҭ аԥсшьацәа здызкылоз, аналогқәа зымшәоз рацәан, вообще реестр аҟны иқәгыламыз ыҟан, абарҭ зегьы аарԥшын. Зегьы аарԥшын, убри азыҳәаноуп арахь изцәырҵызгьы. Рҵәахышьа маиоуӡеит. Мамзар, иаанагоз ҳара иаабозма, аҵәахра мариамзи усҟан? Риҵа иаланагалоз, уи нас аҵыхәаԥҵәарада аҳәара ҳаҿуп. Хәынтә еиҳахеит, ԥсшьацәа раара хәынтә имеиҳахаз, хәышықәса иааз раҵкыс шықәсык ала сынтәа иааит ҳәа ҳҳәар ииашаӡам. Аха уаҟа ихагылоу, ирыбзоуроу акоуп, уи аурысқәа уахь наҟ ицаны иаарымгаӡеит Урыстәылантәи аԥсшьацәа. Урҭ дара ааит, аха ақьаад иадырбеит ииашаны. Убриоуп ҿыц инеиз ирыбзоурахаз. Афон аҳаԥаҿгьы убыс ауп ишыҟалаз, алагалагь зырацәахаз. 13 шықәса рзыҳәаны ҳабиуџьет нагӡаӡамызт, 13 шықәса рзыҳәаны, нас ирымҳәо иахьатәи ҳаправительство аус рзуӡом, аԥхьаӡашьа рыздырӡом ҳәа. Аԥхьаӡашьа здыруаз разҵаар сҭахуп, абри 13 шықәса рзыҳәаны 5 миллиардк Урыстәылантәи инаҵанакны ацхыраара ааит. Уи абиуџьет ахь ишиашаз иҭалаӡомызт, аха уи игьежьны, ажәлар ирымпыҵасны игьежьны иацнаҵоит, хәба ацнамҵозаргьы иацнаҵо ҟалоит. Иара абиуџьет иазыԥҵәаз аԥара 80% рҟынӡоуп иахьынагӡаз. Избан изрылымшеи усҟан уи анагӡара? Ус иқәыргылоу азҵаара рацәоуп. Ҳаргьы уажәраанӡа сажәа иалаҵан исҳәеит, азҵаарақәа ахьҳамоу ыҟоуп, акадровая политикаҿоума, егьиума, аха уи иаанагаӡом, иаҳзмырҽеиуа аус ыҟаӡам ҳәа. Зегьы арҽеира иаҿуп, иахьаҵкыс уаҵәы еиӷьхоит, ижәдыруеит, 15-тәи ашықәс азыҳәан абиуџьет иазыԥҵәо, ҩынтә иаслан иазыԥҵәо, 6 миллиардк инареиҳаны, мамоу, 6 миллиардк ф-миллиардк рҟынӡа ҳара ҳаҩныҵҟатәи иҳаланагалараны иҟоуп. Ари ус адумулар ахала иааӡом, уи хыҭҳәааны иҟаӡам. Ари удукылоит, аха иузынамыгӡар аҽыԥныҳәа умауеи, аҿарԥагьы ҟалоит усҟан иӷәӷәаны. Илымшозар уи далалаӡом ауаҩы, аха агәра ганы имоуп, уигьы иахьыҟоу идыруазар акәхап, иахьаарԥштәу идыруазар акәхап, иахьаарԥштәу иаха араионқәа реиҳабыра иалацәажәон ирҳәеит, Очамчыра ахозяиствақәа рыӡбахә рҳәеит, ҿыц иаартран иҟоу араион аҿы, Гәдоуҭаа ргәы иҭақәаз рҳәеит, Гаграа рыгәҭақәаз рҳәеит, ара ԥара ҳамаӡам ҳәа, иҳамоу ала Гәдоуҭа араион иаха иҳәон, 1000-ҩык рҟынӡа, 1000 ҭӡы аҟынӡа ҿыц аӡы рызнеит. Ԥырхагадаз уаанӡа уи аҟаҵара? Ӡәыр даԥырхагазма? Убри азыҳәаны иахьа иаадыруеит, нас, уҳәан-сҳәанла азҵаарақәа иқәдыргыларц ргәы иҭоу, ҳара иахьа аус зуа рыгәра ааго, рыгәра азааго убриоуп, абра ҳаззеизазгьы агәрагара раҳҭарц азыҳәан ауп иахьа ҳаззеизаз зызку убриоуп, рыгәра азааго убриоуп, зегь ҟарҵеит ҳәа акәӡам. Аха ргәы ишҭоу аадыруеит, гәҭыӷьӷьаала аҳәынҭқарра ишазнеиуа, ажәлар рус ишазнеиуа аадыруеит. Иара алхраангьы адгылара зраҳҭаз убри азыҳәан ауп. Ираҳраӡоуп, араӡарагьы роуроуп. Шықәсык аҩныҵҟа иалыршо маҷӡам, аха ирацәоуп макьана ахылаԥшра ҷыда зҭаху ахырхарҭақәа, апроблемақәа. Аха абраҟа аргама ишәаҳҳәоит, аҳәынҭқарра ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба аполитсовет аҿы ианнеитәу, са сызҿу жәлар ракзаара афорум, апартиа жәлар ракзаара афорум аполитсовет аҿы инеитәзар, ихы ахигаӡом, днеиуеит, даҳзыӡырҩуеит, зны-зынла игәы игәамԥхакәа азҵаарақәа анықәҳаргылогьы ыҟоуп. Ақьаад ианиҵоит, шәҟәны ишьҭихуеит, ӡбашьас иамоу гәаҭан хшыҩзышьҭра зуны, абас ала ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Аҳәынҭқарра ахада, ишыжәбо еиԥш, тәамҩахә имам, лацәааишь ҟамҵа аус шиуц иуеит, апроблемақәа даара ирацәоуп. Аха иара ибзоураны, уаанӡа ишырҳәахьоу еиԥш, ҩынтәны еиҳахоит иааиуа ашықәс азыҳәан аҳәынҭқарратә биуџьет. Абиуџьеттә политика ауп аҳәынҭқарра ахаҭагьы аекономикатә ԥсҭазаара шьагәыҭс иамоу, ишыжәдыруа еиԥш. Уи ираргамаз акоррупциатә схемақәа рҵыхәаԥҵәара ус имариам, арҭ шықәсыла еиқәылоз усқәоуп. Аха ақәԥара цоит, шьаҿа-шьаҿала амчхара шьҭызхуа амҩақәагьы ԥшаауп. Изеицәааӡарызеи? Макьана аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы аҭыԥ шамац иамоуп абиурократиа. Ауаа иахьынӡахәҭоу рхаҵгылара ыҟам. Аха Аԥсны Ахада, хаҭала сара иахьынӡаздыруа, ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа илаԥш рхуп. Са издыруеит, аминистрцәа роума, аусбарҭақәа реиҳабацәа роума, аҳәынҭқарратә еилахәырақәа роума лассы-лассы иааганы ажәлар рышҟа шәнеи, ажәлар ирҳәо шәазыӡырҩ, акабинетқәа шәрыҩныҵ ҳәа абас акырынтәы даара ирџьбарангьы драцәажәахьеит. Уи знык-ҩынтә ишазымхо дырны, аринахысгьы уи атактика ихы ишаирхәо агәра ганы сыҟоуп. Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа ҽеим зҳәо, ирҳәо агәрагара цәгьоуп, агәыҩбара ду унаҭоит. Шәахәаԥш, Урыстәылеи ҳареи ҳаиҭанеиааирақәа ргеографиа шаҟа ҽарҭбааз. Москва, Санкт-Петербург, Нижегородтәи, Орловтәи аобластқәа, Краснодартәи, Ставропольтәи атәыла ҿацәқәа, Удмуртиатәи ареспублика, Ареспублика Ҭаҭарсҭан. Ҷыдала иалкаатәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә республикақәа рышҟа иныҟәарақәа рҵакы, рымҽхак, урҭ идырҵысыз аигәныҩра бзиақәа, адоуҳатә еизааигәара, рыцәқәырԥа ҿыц. Уи зымбо, изҳәар зҭахым, диашам. Хара имгакәа, Аԥсны имҩаԥысран иҟоуп Урыстәылатәи аҵарауаа, Урыстәылатәи анапхгаҩцәа, агубернаторцәа, аекономистцәа дуқәа злахәу аекономикатә форум. Уаҟа раԥхьаӡа акәны адунеи жәларбжьаратә ҟазшьа аманы ахыԥша ӷәӷәаны ицәыргахоит. Олег Нестор-иԥа Домениа хаҭала анапхгара ззиуа, аҳәынҭқарра ахада, аԥыза-министр инапынҵала иара астратегиатә ҭҵаарақәа ринститут имҩаԥнагаз аҭҵаарақәа ирыбзоураны иахьа ҳнап иаку, хаз шәҟәны иҭыҵраны иҟоу Аԥсны аҿиара астратегиа 2025 шықәсанӡа. Араҟа сара срыҿцәажәахьеит хаҭала уи иалахәыз ҳуниверситет аҵарауаа, иара астратегиатә институт аҵарауаа, даара хшыҩ бзиа змоу, здырра ыҟоу анаукақәа ркандидатцәа, адокторцәа, апрофессорцәа алахәны иҟаҵоу документуп. Убри иара убас ала еиҿыбаауп аекономикатә, адемографиатә, изҳәаз еиԥш, акультуратә, акультурологиатә хырхарҭақәа рыла. Убри ԥхьаҟатәи ҳныҟәарақәа ирыхсааланы иҟоуҵаша қьаадуп, документуп, даара џьабаа ҭбаалоуп. Аха џьоукы иабаҟоу шәпрограмма, иабаҟоу шәыстратегиа рҳәоит, ишыҟоу рдыруеит. Ари астратегиа баша ақьаад иаҵаҵаны, асаркьа иаҵаҵаны аӡәгьы дадтәалаӡам. Астратегиатә ҭҵаарақәа ринститут ахаҭарнакцәа, иара Олег Нестор-иԥа раԥхьа днагыланы, Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра, изҳәаз еиԥш, Аҟәа, акырџьара инаганы аӡыргара азиухьеит, ауаа идирҳахьеит, дара иазыӡырҩуа ауаагьы шәа шәыгәы иаанагозеи ҳәа, раион цыԥхьаӡа, қыҭа цыԥхьаӡа шәыгәы иаанагозеи абри ахырхарҭа азыҳәан ҳәа дразҵаан, нас еиҭах иацҵаны, ихарҭәааны, абас ала аус адулара иаҿуп ҳҵарауаа. Аха убри аамҭазы аҳәынҭқарра ахада дызҿу аусқәа дрыхьӡаанӡа ишьапы дықәҟьатәуп ҳәа аусқәа реикәыршашара иашьҭоу шьоукы ыҟоуп. Иацы ҳазҭагылаз акризис бааԥс ашҟа шьҭа хынҳәышьа шҳамам еилкаауп, агха ҳамазар, иҳарҽеироуп. Ажәлар рыцхыраарала, арҽеишьа иақәымшәаз, абра уаанӡа ишырҳәоз еиԥш, изылшо амҩа рыҭ ҳәа иаҳәашьагьы ҳақәшәароуп. Анцәа имчала иҳамоуп иахьа аҿарацәа, аспециалистцәа бзиақәа, Урыстәыла иалганы иаауа, Урыстәыла акәым, наҟ Великобританиантә, Франциантә, Германиантә, Ҭырқәтәылантә иалганы иаауа аҿар бзиагьы ҳамоуп. Урҭ хымԥада амҩа рыҭатәуп. Избанзар, иахьа аҭыԥ сырҭеит, амаҵура сырҭеит ҳәа уаҩы изымбазар, уа иҽадишьылар ҟалаӡом, анаскьашьа дақәшәароуп. Рауль Ҳаџьымба аиҭакра дуқәа рымҩаԥгара иазыхиоу, аиаша иазықәԥо напхгаҩуп. Уи шәара ижәбахьеит, са исымҳәаргьы. Уи идгыло дарбанзаалак дадгылоит аҿиара, аизҳара, алеишәа. Иахьа телехәаԥшрала, радиола атәыла аҵабгара иаҿуп ҳәа ауаа здырблаҟьо, иацы еиларыжьыз аусқәа ртәоуп ирҳәо ацифрақәа. 3 миллиардки бжаки ауал азынрыжьит аҳәынҭқарра. Урҭ рахьтә 2 миллиардк аихамҩатә кредит аганахьала, 700 миллион абанктә кредит аганахьала. Ҳажәлар узеиҟәыҭхом, аӡә ҳауп ҳахьыҟазаалакгьы. Иашоуп, еиқәымшәозар ҟалоит ҳгәаанагарақәа, аха ажәлар аӡәыкоуп. Иуадаҩыз аамҭақәа рзыҳәангьы ҳаидгылан, иахьагьы ҳаидымгылар ада ԥсыхәа ҳамам. Аԥсны шықәсык ала зшьапы ку аиҭакрақәа маҷым аекономикаҿы, абанкқәа рсистемаҿы, агәабзиарахьчараҿы, аҵареи аҵарадырреи акультуреи уҳәа рус аҿы. Ирыӷәӷәоуп иахьынӡазалшо афинанстә леишәа, ашәахтәқәеи аҳазеи реидкылара асистема. Амчрахь инагоу аҿар рдырра бзиоуп, русушьа лыҵшәа, ахаҭабзиара уаҩы ибартә иҟоуп. Агәра ганы сыҟоуп, иахьа аибашьраан аӷьаҩ абџьар кны иеибашьуаз аӷьырак астадион аҿы игылоу ауаа сықәшаҳаҭхап. Шәааи, ҳаҟәыҵп абри аидеологиа, анҳажьп, шәааи, ҳааидгыланы иаҳуп аԥсуаа еидызкылаша чара дук, Лыхны ашҭоума, Мамықә ашҭоума? Ҳхы ҳақәнаҳәап. Ари шьоукы уамашәа ирбоит, шьоукы рзы аныхагь ыҟам, аԥсуарагь ыҟам, маламзар уаҳагь ыҟаӡам. Аха аӷьырак ҳажәлар рыгәра ҳгоит, ҳагәрагьы ргоит. Рыԥсадгьыл азгьы иаҭаххар аиҭархгьы шақәырҵо агәра ганы ҳаҟоуп. Абарҭ ауаа реидпроцессқәа цқьа иҳазгәамҭар ауеит. Иахьа абра заҟаҩы ыҟада аԥсуаа? Иубаратәы иҟоуп, иаразнакла шықәсык ҵаанӡа абарҭ ацҳақәа аиҭа ахьхьаҳәа рыҟаҵара дахьахьӡаз ҳҳәынҭқарра ахада шьоукы рхы рыхнахуа иалагеит. Ус ала иҟалаӡом, аҩызцәа. Аиаша иашазароуп. Аҳәынҭқарра иҭиизар, ижәлар иҭиизар, даҽакы, даҽакы, иоуҳәаша ыҟоуп. Ажәлар дрыҵаӷьычуазар, иоуҳәаша ыҟоуп. Аха иаҳҳәар, иарҳәар ирҭаху здыруандаз. Абарҭқәа зегьы еилкааны, иашала ҳшьаҿақәа ҟаҳҵалап, ара игылоугьы, нахьхьи игылоугьы, абзиа шәықәзаат, ҳусқәа маншәалазаат, ҳаӡәыкны ҳҟало аамҭа Анцәа иҳаҭәеишьаат. Ианынхатәу, инҵтәу аамҭазыҳәан џьоукы алапҟьаршәра иашьцылаз анхара зҭахым даҽаџьара ҳхьадырԥшырц ргәы иҭоуп. Иашоуп, хымԥада, урҭ ҳажәлар роуп, ҳаишьцәа роуп, ҳаибашьцәа роуп уа игылан. Ҳарҭ рыцҳарас иҳамоу, зызҩа зҵәахыз иан дагеит ҳәа ҳаграқәа ҳрықәыӡбара ҳҭахӡам. Абзиара уҭахызар, абзиа ҟауҵарц уҭахызар, дарбан иузмырҟаҵо? Аҳәынҭқар иаума иузмырҟаҵо? Ажәлар рҿаԥхьа ҳабдуцәа амҩахәасҭа ииасны ианцоз аҵәаша еихарҳалан, са сышьҭахь ииасны иааиуа агьама ибап ҳәа. Ирзынҳажьуа иахьа уаха есхәымз, есышықәса ҳаизаны алапҟьақәа игәыдаҳҵо ҳалагар? Рыцҳарас иҟоу убри ауп, Рауль Ҳаџьымба игқәа рацәоуп, сара зегь бзиоуп, зегь таташьоуп ҳәа сызҳәаӡом. Аха шықәсык ахи аҵыхәала 22 шықәса иузыҟамҵаз аҟаҵара ус имариаӡам. Ҳара хәыҷык зшьара иқәҟьаз саҭамзаат ахшыҩ шәсырҵаӡом, дасу зегьы ҳхы-ҳгәы ҳалҭахәыцыр, уа иаҳнарбоит ҳзеиԥшроу. Абзиа ҳажәлар рзыҳәан иҟаҳҵар ҳҭахызар, ҳаԥсадгьыл азы иҟаҳҵар ҳҭахызар, аӡәгьы ҳаҵаҳәара иҭахӡам, иҟаҳҵап иҳалшо. Дасу илшо хәыҷы ҟаиҵа. Еиҭа рыцҳарас иҟоу ирзеилымкаауа, иаҳзеилымкаауа рацәахеит. Ҳара аԥсадгьыл зҭиз, аԥсадгьыл зҳәынҷаз, аҵарҭыша зго даҳаҳмыргылаӡеит. Ирыцҳахаз убри ауп, иаргьы ифом, даҽаӡәгьы иҿеиҵом ҳәа абри ауп иҟалаз арыцҳара. Избанзар, џьоукы ашьцылахьеит, ажәлар рмал иҟьаны, дара иртәушәа аханқәа ргыланы, ҳрыхәаԥшыпи, 800 гектарк адгьыл имоуп, иаб дкулакзма, Аԥсны зегьы ҳас дамазма? Саҭамзаат. 400 гектарагьы имоуп. Ресторанс иҟоу қалақьцыԥхьаӡа иргыланы ирымоуп. Изладыргылара ҳаагылеижьҭеи махәҿала аусура ҳаҿуп, егьҳзаамҭаӡеит. Уи егьаанагаӡом, ҳаԥсы цқьаӡам ҳәа. Ҳҽеиҩаҳшар иашаӡам. Ҳара ҳмилаҭ хәыҷуп, Анцәа иҳаиҭеит абҩыза аԥсабара ԥшӡа. Уи амаҵ азаҳуроуп гәык-ԥсыкала. Ҳҽаҳрыцқьароуп, иахьагьы сара исгәаԥхаӡом, убра ивагыланы аус зуагьы ԥыҭҩык амцҳәара иаҿуп, иахьа абра игылан акабинетқәа рыҩныҵҟа нахьхьи ҳашьцәа гылоуп ҳәа имааиӡакәа ицеит. Убарҭ рҩызцәагьы ҳалоуп. Ирацәоуп, аха иара ажәлар еиҩимшаӡеит. Еиҩысшоит имҳәаӡеит, уара рыцҳарас иҟоу. Аха ҳлоиальность хәыҷык иаҳԥырхагазар ҟалап. Иара иҟаиҵарц ииҭаху иидеиақәа назмыгӡо рацәаҩнгьы ҳара иҳаваргыланы иҳамоуп. Ҳҽаҳрыцқьароуп. Аҳәынҭқарраҿ иахагылан иԥсы цқьаны иҟоу, зыԥсы цқьоу аҿар наҳгароуп. Аҿар рыдагьы иахьа иҟоу ҳара 50 шықәса, 60 шықәса ирҭысхьоу игәра игозароуп, агәрагара ҳцәыӡит. Иара ҳхы агәрагара ҳцәыӡит, аиаша уасҳәо. Еиҭасҳәоит, бзиарак ауаҩы иҟаиҵарц иҭахызар, илшоит иҟаиҵарц. Ихазгьы ҟаиҵоит, ажәлар рзыҳәангьы ҟаиҵоит. Ма ауаҩы диԥырхагамхааит, ихазы дыбзиазаат, иҿар рзы дыбзиазаат, аҭаацәа рбзиаӡаат. Аҿар хазына ҳамоуп, еиҭа убрахь схынҳәыр сҭахуп, ҳара управлениесцәа адҵа ҳааӡароуп. Уаҵәы, сара агәра ганы сыҟоуп, абра ҩынтә-хынтә иара ихаҭа иҳәо саҳахьеит. Ҳаԥхьаҟа абри аҩыза аҭыӡшәақәа ҳмоурц, абри аҩыза агәнаҳарақәа ҳмоурц азыҳәан, ҳара ҳзыԥсахуа аҿар бзиа еиҵааӡаны, аԥсышәала, аԥсуала ихәыцуа, аԥсуа ҳәынҭқарра ныҟәызгаша аҵара дуӡӡақәа дырҵаны иааганы иҳаваҳаргылароуп ҳәа абри иҳәо саҳахьеит сара. Убыс ихәыцуа уаҩуп. Даара исцәыуадаҩуп абас ҳажәлар еиҩшаны санрыхәаԥшуа. Ҳажәлар еиҩызшуа ауаа ыҟоуп. Ҳажәлар рзыҳәан амал абра аиҩшара ҟаланы аҭыӡшәа ҟалар зҭаху рацәахеит. Сара издыруеит, быжьҩык-ааҩык рҟынӡа иахьа апрезидентра иашьҭоу, Ицаны Москва ҳа ҳалышәхыр, иара дахаҳҳәоит, ажәлар еизаҳгоит ҳәа абыржәы убрахь иаҵәыршра иаҿуп. Ааи, ибзиоуп, ус шәылшозар ҳәа иразҳәогьы ыҟоуп. Ақырҭқәа ҳа ҳзыҳәан амал еизыргоит, қырҭуа ҩныцыԥхьаӡа амал еизганы, абарҭ аԥсуаа еиҟәымк иақәшәандаз, цәгьарак ҟарҵандаз ҳәа еизырго ашәахтә абрахь иҳаларыжьуеит. Ҳа ҳхызхуагьы рацәахозар акәхап, сыздыруам. Аԥшандага еиԥш Аԥсны афырхацәа зны ана игылоуп, зны ара игылоуп. Ҳааидкылан, ҳа ҳауп изхароу еибашьыз, аԥсадгьыл зыхьчаз, ахьыԥшымра аазгаз, иаҳцәыӡыртә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟоу аамҭазыҳәан ҳзыхәмарри? Изҵаҳгеи ахәмарра? Иаҳжьода? Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса рыла иубоит Аԥсны раԥхьаҟа ицо, шьҭахьҟа ицо. Ажәлар еизаз абзиара шәықәзаат, акыр иаԥсоу аиҳабацәа, акыр иаԥсоу аҿар. Даараӡа угәы иамыхәаша апроцессқәа мҩаԥысуан. Ҳашьцылт уҳәар уахыччаргьы ус иҟалоит, ҳалашьцылазшәа иҟалеит аизарақәа. Абра нас аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны даараӡа ирацәаны иҳәоуп, иҟаҵоу маҷуп, агхақәа даараӡа ирацәоуп ҳәа. Ҳәара аҭахума, иҟаҵоу умаӡак ирацәамзаргьы, зынӡак акгьы ҟаҵаӡам ҳәа аҳәара иашаӡам, абыржәы ааигәа нас аилатәараҟны ҳахәаԥшуан. Ара Нхыҵ Кавказааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рҳәеит, ара аҿар ртәы рҳәеит. Сара иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра сыгәра ганы сызхадыргылаз аусҳәарҭаҟны хыԥхьаӡарақәак шәзаазгоит. Ҳара абарҭ жәымз ирылагӡаны планла иҳадан 19 усмҩаԥгатә амҩаԥгара. Уи еиуеиԥшым аҿар рхеилақәа аус рыдулара, аконференциақәа, афорумқәа, мамзаргьы апатриоттә ааӡара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Абарҭ жәымз ирылагӡаны 19 планла иахьҳадаз ҳара 62 усмҩаԥгатә мҩаԥаагахьеит, иара убри абиуџьет ҳахымсӡакәа. Даҽа аамҭакы иеиԥшымкәа абыржәы хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҩныҵҟагьы анҭыҵгьы имҩаԥысуа афорумқәа, аконференциақәа, еиуеиԥшым аплощадкақәа рҟны Аԥсны аҿар рхы рыладырхәуеит. Уҩыза, аӡәы имҳәааит, уаанӡа аус зуазгьы аӡәгьы гәыбӷан исҭар сҭахӡам, аӡә сырџьо, аӡә сырҽхәо акәӡам. Досу иҟаиҵаз идыруеит, досу иҟаиҵаз алҵшәагьы идыруеит. Еиҿаҳарԥшыр иара арыцхә иунарбоит, мамзаргьы алҵшәа иунарбоит. Иахьа абра ҳангылоу аамҭа азыҳәан абра ақалақь Аҟәа аусура иалагоит жәларбжьаратәи аҿар рконгресс. Уаа 140-ҩык злахәу Урыстәыла еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа рҟынтәи иаҳзааит асасцәа, абра аԥсуа студентцәеи дареи, абра Аидар ҳәа иахьашьҭоу асасааирҭаҟны абра аконгресс дуӡӡа хәымш имҩаԥысуа мҩаԥыргалоит. Убри инаҷыданы ноиабр мза азыҳәаны раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аҿар рфорум. 64-ҩык, Урыстәылеи анҭыҵи аминистрцәа, мамзаргьы акомитетқәа рхантәаҩцәа, аҿар рполитика азыҳәаны аус зуа, дунеихаан Аԥсны аҭоурых иҿыцу аҭоурых аҟны рҩыза ҟамлаӡац, абасҟаҩык аҿар рполитика азыҳәан аџьабаа збахьоу, мамзаргьы аԥышәа змоу абра иааны дара рԥышәа ҳамырдо. Уажәы ааигәа абра шәҿаԥхьа игылоу сара аиҳабыра сдәықәырҵеит Москва, даараӡа аҩаӡара ҳаракны ҳрыдыркылт, иара убраагьы ирҳәеит ишазыхиоу аҿар рполитика азыҳәан ацхыраара аҟаҵара, аԥышәа ҳамдара, финанслагьы ацхыраара аҟаҵара, убри аҟынтәи хәыҷӡак иҵакыдазар ҟалап, иҵаҵӷәыдазар ҟалап абри Урыстәылааи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рҽырыԥсахит мамзаргьы иҽеим ҳәа. Ган рацәала аусеицура ҳаҿуп, уи ҳара ҳнапы злаку аҟны. Ҳәара аҭахума, шықәсык иалагӡаны аиҭакрақәа ҳаргьы ҳаззыԥшыз, ҳаргьы иҟаҳҵарц иаҳҭахыз зегьы ҳалымшазар ҟалап. Уи реалла иуҳәозар, рызегь ҵакык-ҵакык амоуп. Аха иааиҿурԥшыр, ҩышықәса еидкыланы уаанӡа иҟаҵази, абри ашықәс иалагӡаны иҟаҵази, ара саԥхьа игылаз ирҳәон, сышьҭрақәлан исҳәаӡом. Иузеиҿырԥшӡом, избанзар, хыԥхьаӡарагьы иаҳа еиҳауп, биуџьетлагьы иаҳа еиҳауп, економикалагьы иаҳа еиҳауп. Уи зегьы аҿиароуп изызҳәо. Уара, нас, ҳаҿиар ҳҭахымзар, ҳекономика иацлар ҳҭахымзар, абас инеигәыдҵа-ааигәыдҵо, шәара анс шәҳәан, ҳара ас ҳҳәан ҳәа, абас ҳҽеиҩшаны дара анеизо, ҳара ара ҳаизо, аиҳабацәа шәа шәоуп ҳамҩақәызҵараны иҟоу, аӡәы ҳаилеимхааит утәы-стәы ҳәа, ҳара еилыхра ауӡом. Шәара ҳаиҳабыра ишышәҳәо, ҳҳәынҭқарра ахада имҩаԥиго аполитика ҳшадгыло агәра иҳаргоит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны ажәлар, шықәсык иалагӡаны ари аҩыза аус ҳазлагаз, атәым џьара уахьынаԥшы-ааԥшуа Урыстәыла аганоума ишақәнаго ҳа ҳзын ԥхашьароуп, аха ианыҟалахгьы, ҳаины иҳагу иҳабзоу, ҳашьцәа нахьхьи астадион аҟны игылоу, убырҭгьы арахь ҳхы нарханы, ак ҳҳәартә абра ҩажәак сҳәар сҭахуп. Абри схы иархәаны абра ателехәаԥшра уаха иахәаԥшуазар акәхап убра ио. Иаҳа ицеибашьуаз, нас аҿарацәа иҟоу усҟан аибашьра анцоз 10-13 шықәса зхыҵуаз рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Иахьа убра атрибунаҟны итәаны иззыӡырҩуа ауаа, аибашьра анцоз, иабаҟаз, изҿыз абри рдыруама, абри дара рҟынӡа инаргааит иззымдыруа ауаа. Ара ателехәаԥшра ари абжьарак ижәбон, Нхыҵаа ҳашьцәа ахьыӡдыртәуаз, ихьӡиртәит, наҟынтә иаан иҳацхраауаз ауаа, илаирҟәит. Уи аҩыза аус ҟазҵаз иахьа дгылан, дааины апрезидент иахьа иҳамоу иҟоуҵо иашам ҳәа зҳәо, абри иҳацеибашьуаз убра идтәало, абарҭ рхы излаҭәаршьои абарҭ рҩызцәа ауаа иахьа убра утәа рацәажәара? Ҳаҭыр зқәу Ашәба ҷкәын, ахаҵа аҷкәын итәоу, абри апаспортқәа анырҭиуаз, сара ус исазҵаауаз зны-зынла, абри Кәтол ҳалалан егьин ҳанцәажәо, уара, абри ҳара сҩызцәагь саргьы аԥара рфеит, ани рфеит, аргыларақәа ҟарҵеит ҳәа акәӡамызт ҳа абра ҳхы кыдҟьо ҳзашьҭаз. Апаспорт зҭиуа, Аԥсны зҭиуа иоуп. Абри рымбаӡо иԥсны иҭахызҭгьы, Нхыҵ ицаны аӡлагара иахатәаз уа дыҟоуп, ачашыла зҭиуаз уа дыҟоуп. Абарҭ ирыдгыланы рхы ахьныҟәырго, абри сара џьашьатәыс исымоуп, уаҳа акагьы. Арҭ иаҳарак изыцәшәо уажәы иҳаԥхьа иргыланы иҟоу. Абыржәы апаспортқәагьы ашарақәа аамҭа мааиуеи? Абри ицәырҵуа ауаа рацәахоит, аԥарақәа зшәаз ауаа. Уи зырҭаз иааиуеит, уара, абриаҟара шәысҭан, саргьы паспорт џьара исзышәша, абарҭ апаспортқәа русоуп иаҳарак еилаганы измоу. Убри аамҭа ааиаанӡа иҟарҵалакгьы, еилагалак ҟаҵаны џьара икылыргар рҭахуп. Аха идырны ирымазаат, ҳара иаҳтәуп, ҳа иҳашьцәоуп. Ибзианы ихәыцаат, иаҳарак сыгәы иалоуп, убра иҟоу аҿарацәа ижьаны ирылагаланы ирымоу. Убырҭ итәы аибашьра анцо изҿыз рыздырӡом, агәра ганы соуп сара. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, уажәы излаҳаҳауа ала, нас, аҿырԥшы рымоуп, уи ҿыц дара ирымхәыцит, аха аинформациа убри аҩыза аҟоуп. Реизараҿы ирыдыркылоит ақәҵара, ақәҵара ишаҳәо ала, ну, требование ҳасабла, шьоукы ирыҭаны апрезидент иҟны иаарышьҭуеит ҳәа. Нас макьана ҵакыс иамоу ҳаздырӡом, уи аԥыза-министр изкума, даҽаӡәы изкума, макьана информациа иааилар ҳаргьы ишәаҳҳәалоит. Убри аҟынтә, ҳара ҳазыԥшуеит абри аусқәа еилгаанӡа.